Oi. Oh. Helmet ko nang ko, ko mang ko. Pata nahi. Yun sa mo, yun sa. So. Chairman, aru respected Konyak Union President, aru colleagues, KSU, KNSK, ENPO, ENSF, aru bosti para aha Oting, Jakpang, G, Chairman, leaders, aru aji amar bhai mura khan, family members, aru bosti bilak, amar respect kura Reverend and church leaders, invitees, officers, aru amar Konyak bhai boini bilak. Ami hodai Mon te ahile, Mon district, land of Angs, ahile khushi din ekta mani kena khushi para ahe. Kintu aji amar bhai khan 14 jon amar army para innocent bhai khan ke mora dia laga khobor huni kena mon kandi kena ahise. Khali ami nohoi, amar logote aha colleagues, minister, advisor, MLAs, aru pura state government, ama khan laga dukh mon apna khan ke dikhabole ahise. Apna khan laga kandia laga, mon dukh laga, ama khan bi tate ase koi kena dikhabole ahise. Prithibi laga niyam ase, khushi din bi ase, bhal din bi ase. Isor ama khan ke din dia laga par kuribo nware. Ama khan, bhai khan din ahise, kintu tai khan eku pap kora nai, eku galti kora nai. Naga nimite aru ama khan sob nimite jan dise. Keti bi napahoribo. Apna khan KNSU para aru ENPO para 4th and 5th etu Black Day hobo koa tu khali apna khan nohoi, pura Nagaland etu Black Day mon te thakibo, history hobo. Tai khan laga mura tu eni ama khan mati niche te lukai kena nachoribo, napahoribo. Aru tai khan nimite ki sacrifice, ki nimite sacrifice korise, etu laga keneka hoile manu milai kena Naga tu bhal kuri kena loi jabo. Etu hodai etu sacrifice loi kena kam kuri jabo. Yate 14 manu mortal remains, dead body yate thaka dikhi kena ami ekta mon te ahise. Nagaland police khan jai kena Chhattisgarh te Indian nation nimite duty ja time te 30 upor te morise, kintu ek bar, ek din te noi jon muri kena dead body Chümoukedima te ahi kena ama khan manise. Tai khan maiki bacha khan kandi thaka etu sai kena bishi mon bikhaise. Etu tai khan kile nimite, ki nimite murise? Etu khan hoile India laga duty te jai kena murise. Kargil jai kena muri kena chakra alag alag pai kena bi Nagaland te bhai kokai khan kandi kena ase. Etu nimite tai khan hoile India nimite sacrifice kura nai, Naga nimite muri jaise. Ami kile etu kotha koise? Armed Forces Special Power Act, army logote law para taka dia tu ekta sipahi tu ekku warrant of arrest nohoi kena apni ke arrest kuribo pare. Apnar laga ghor jai kena bi check kuribo pare. Aru eneka kam kuri ja time te ekjon manu ke bi morai dile bi tate case nai. Mari phelabo pare, case nai koi kena law ase. That is AFSPA. Aru etu thaka tu Human Right Commission, khali Nagaland, India nohoi, world te bi etu laga debate kuri ase. Ki nimite India tu the biggest democratic country in the world. China ama khan para population bishi ase, kintu tai khan tu communist country ase. After that, India, 1.3 etu billion ase. Etu para biggest country, biggest democratic country in the world koi kena enaka niyam rakha tu thik nohoi koi kena ama khan voice kura nohoi. Pura world to etu laga law criticize kuri ase. Harabo lage koina kuri ase. Aru state government hoile bi, human right hoile bi, aji apna khan koa nishina, etu hatabo lage. Ama khan state pa tu 59 years hoise to. Aru state government bi etu hatabi. Etia ceasefire hoi kena dialogue ja tu 25 years jai ase. Hoile bi etu nahatai. Kiya nimite Naga political issue, insurgency para shuru kuri kena, underground koi kena aha, aru state pa piche te bi, etu ama khan laga, Naga laga movement tu jai ase. Etu para, etu Naga issue para khotom noha tok tu, etu hatabo nware. Eman tok ama khan argument kura time te koi. Aru every year, Nagaland is a disturbed state. Nagaland tu disturbed state ase. Are, sob ceasefire te ase, shanti ase, kile etu disturb kobo? Yate disturb nai, etu aru extend na kuribi. Ama khan cabinet bohi kena etu likhi libi, Delhi te etu ako Delhi para extend kuri diye. To, ama khan, yate ama khan laga weakness ekta tu, Naga manu sob divide hoi jai ase. Eti bi divide jai ase. Aru insurgency te jabole eti bi recruitment jai ase. Etu para ama khan ki kotha koile bi, India tu ama khan activity sai kena, etu nohobo, olabo nware, etu laga kotha te ase. Etu para Naga manu tu bujibo lage. Why AFSPA was imposed? Because of insurgency. Aru kon jaga te insurgency ase, kon jaga te gondogol ase, etu laga rakhi diye. Government kiman koile bi etu situation thik nai. Etu conflict tu resolve hua nai. Khali etu nohoi, law and order te governor bi special power ase. Eti bi Nagaland te. Etu nimite ama khan bi ama khan phale kinaka milai kena etu khan ki nimite aise aru kinaka nimite hatabo, etu laga kotha bi ama khan kuribo lage. Kali para ami Delhi thakise, Deputy CM bi Delhi thakise. Ami kali first flight loi kena ahi jaise. Deputy CM Guwahati jai kena rati yate ponchise. Aru apna khan logote situation tu watch kuri thakise. Kam kuri thakise. First tu, kali fujur te Amit Shah, Union Home Minister, amar logote phone kurise. Nagaland te situation biya ase, kinaka ase? Nagaland te situation sob bhal ase. Army hi galti kurise. Innocent civilian ke marise. Ama khan tu law and order control kuribole, security dibole thakise. Ta khan hi law and order create kuri dise. Ki kuribo? Koi kena argument kuri thakise. To tai, "Eish, apni etu galti hoise," koi kena Defense Minister bi phone kuri kena amar logote kotha koise. Three Corps, Rangapahar, Matthew bi, General Matthew bi amar logote phone kuri kena kotha koise. Ama khan phale ki kobo lage koi, kintu ta khan niyam ekta, law ekta para ja nimite ekko kuribo nware. Kintu ami kotha ta khan logote duji kena olop jor kotha koa nimite, for the first time, army para ama khan galti kurise koa laga document olaise de. Ha? Aru last word ami yate helipad ponchi kena cha kha time te ako Home Minister tu phone korise. Situation keneka ase? Ha? Public hoile tu ki situation aru create koribo? Etu army paramilitary khan logote biya pai kena jhagara korise, life tok dise, kintu public hoile tu public logot ki jhagara ase, jhagara nai. Eneka koise. Aru eneka hoi kena khali apna khan nohoi, khali family nohoi, khali Konyak Union, ENPO nohoi, pura Nagaland, pura prithibi tu, etu CNN, BBC, pura news te kali para aji tok etu ama khan news te ase. News te na olai, aru when news is there about Nagas for wrong reasons, enaka huni kena mon tu kande. Etu para ama khan Naga manu pura apna khan logote ase koa tu kali etu Hornbill Festival thakise, konoba jaga te ki korile bi etu 2 minute silence ama khan muri ja khan nimite mon dukh aru eki logote condemn kuri ase koi kena 2 minute silence kurise. Aru activities tu loki para thakise. Kali rati candlelight procession sob jaga te korise. Kohima te hobi, Kisama te hobi, Dimapur te hobi, kisim kisim, Delhi tok etu candlelight procession korise. We are with you. We are together. Enaka hoi kena kali ama khan rati tok meeting kori kena, kali tu etu funeral lobole ase mora khan nimite. Etu para kali tu activities sob suspend koribo lage koi kena order olai dise. Aji everybody is having this meditation and funeral service together. Sob prarthana kura ase. You are not alone. We are all together. Etu apna khan ke jonabole mon ase. Etu nimite Government of India bi for the first time AFSPA laga yate etu case nohoi. Etu nimite apna khan state government para SIT laga nishina, inquiry laga nishina, army para aru high level para tai khan bi etu investigation shuru hoise. Aru etu khali koa nohoi, TV news te sob koi kena likhi kena jai ase. This will not be taken as SPA. Etu action lobo because etu kon army khan etu kam korise, etu rukhi kena question kora nai, aru suspect ekta bi nai, kintu aha dikhi kena eni guli mari dise ro. Aru maria piche te ki ki kam korise apna khan koa, etu khan tu huni kena mon tu beshi beshi jolai. Etu para yate Trikor Matthew, General Matthew tu Dimapur thaka tu, "Sir, apni jai kena public ke kobi, army khan laga case kurile bi action na loi, etu sob hasap kuri diye. Enaka na hobo, etu koi dibi. Thik inquiry kuri kena punishment dibo." Etu la kotha ami apna khan ke koi ase. Yate apna khan ki memorandum dibo, konoba power tu state para ama khan decision lobo pare, konoba tu Delhi para lobo. Hoile bi, ki ki hoile bi, ENPO, KU, aru ama khan, KSU, KNSK, aru ENSF, apna khan kiman organization yate milai kena kam kuri ase. The state government together will pursue. Etu nimite mon choto nakoribi. Aru itu burial arrangement nimite ami olop poisa rakhi kena DC hat te rakhibo, apna khan loi kena mon dukh ki ki thakile bi Isor ke di dibi, tai khan bhal para rakhi dibi. Aro state government para etu ex gratia ama khan ekjon ekjon ke 5 lakhs etu tu di dibo. Aro Amit Shah logote koa time te tai khan, ama khan niyam ekta ase, etu bishi dibo nwaribo, kintu etu bishi komti nohoi, etu action opor te ase, etu action thik lobi, etu koise. To tai bi koise, etu Government of India para 11 lakhs dibo, aro government job ekta ekta family te dibo koi kena koise. Etu family nimite enaka kura tu your KU and your administration, DC, etu khan aro elected khan milai kena family ke dikdar naki kena paper ki kuribo lage, qualification ki ase, etu kuri kena mortal remains tu Isor bana jaga te dibo lage, aro milai kena hodai tai khan laga sacrifice kura tu Naga manu peace lage, Naga manu milai kena shanti lage, etu bhabi kena Isor ama khan ke aro family ke morom rakhibo, aro milai kena bhal aro kam kuri kena Nagaland tu peaceful state aro younger generation nimite future thakibole etu dead body khan osor te ama khan aro apna khan osor te aro Isor osor te commitment di ase. Thank you and God bless.